Nah, gelap-gelap lagi kita. Aman turun malam ini main di sungai aja, di laut kada karuan karena banget ombaknya wal. Kami cari ini aja nah. Ih, lamanya udah dijepitnya nah. Ih, aduh. Mantap coy. Ada udangnya. tanggung kanalnya. Ih, mantap jorannya lah. Ih, mantap. Oke, lanjut lagi wal, kita cari lagi udang galahnya.